no tengo más que agradecimiento a las oportunidades que se me han dado para participar en proyectos de la gran industria, por decirles de alguna forma. Lo que me deja es entender que el cine se hace igual aquí o en China o en Hollywood, donde sea. El cine, el actor tiene que aprenderse un texto y tiene una marca a la que tiene que llegar, tienes que ser verosímil, conectarte con el otro, y así se hace. De la misma forma estés con Diana o estés con Margot o estés con quien sea. De pronto ha sido ciertamente verme con castings tan impresionantes como El Escuadrón Suicida. Esa fue una sorpresa bastante, de verme de pronto en una carpa donde está sentado este moreno extraordinario Idris Elba, y donde está comiéndose algo, y donde están todos estos actores, y donde estoy yo, además mi inglés es pésimo, y donde estoy yo sentado diciendo, Dios mío, ¿qué hago aquí? ¿Qué comento? ¿Qué les digo? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Qué rico la comida, o no sé. Eso fue entre... Bueno, desde que yo empecé a hacer cine en esta gran industria, que también mi inglés era pésimo, siempre lo primero que hice fue decirme, no voy a sufrir porque yo no estoy pidiendo que me hablen. Yo no estoy diciendo, yo quiero hacer esto, me hablan, yo voy a hacerlo y lo voy a hacer como puedo y como sé. Entonces nunca me he presionado por no saber inglés o por no ser un actor de esa envergadura, ¿no? De esos niveles de estrellato como ellos. Entonces siempre he podido tranquilizarme en ese sentido. Lo he disfrutado, sea Johnny Depp o sea quien sea. La he pasado bien, y esa es mi premisa fundamental. Yo me voy a divertir y la voy a pasar bien.